Abakwantsasana bazingela abarhanelwa abalishumi ababandakanyeka kwisiganeko sokudutyulwa kubulawe abantu abahlanu kwindawo yentselo koogobetyholo baseTshoba eOliven Hotbosch ePitoli. Lots of people at home starting to bullying me because I don't have a test. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko ezingundoqo uMnumzana uDean McPherson uthi kuza kufuneka bathwaliswe uxanduva abo banegalelo ekudilikeni kwesakhiwo saseGeorge eNtshona Koloni. So we have lost a father. Ubaba was a giver. Ubaba unikela inhliziyo yakho nawe bebuhlungu. Bathi bamnika imali ahambise yonke. Uchazwe njengegorha kwicandelo lezenkolo umfundisi uSimon Gumbi kwinkonzo yakhe yesibini yokugcwala emswaneni nebibanjelwe eBrakpan kwiMpumalanga namhlanje. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke okanti ndiziphaka noPhumza Sekhumba noyitoliki yolwimi lwezandla molweni ekhaya. Amapolisa azingela abarhanelwa abalishumi ababandakanyeka kwisiganeko sokudutyulwa kubulawe abantu abahlanu kwindawo yoogobetyholo baseTshoba eOliven Hotbosch ePitoli. Kuvakala ukuba kungene ngetshova amadoda angaziwayo kwindawo yentselo nafike yavulela ngerhuluwa ze yaphela emehlweni. Kudale isankxe ukudutyulwa kubulawe amadoda amathathu nabasetyhini ababini kubusuku bayizolo eOliven kwindawo yentselo. Amapolisa memelela kuluntu ukuba luze ngaphambili nolwazi ukuze kunqakulwe abarhanelwa. Okwamanje siyamapolisa sisafunana nabasolwa abasabalekile sivule idokodo lokubulala nokuzama ukubulala kusetshenziswa ibhamu. So siyacela kumphakathi ukuthi makube kukhona onolwazi olungasiza kulophenyo lethu sicela ukuthi beze phambili bangathintana namaphoyisa aseduzane. Imbangela yalokudubula nokubulala ayikaziwa. Gamba abahlali basothukile sesisehlo yaye bahleli exhaleni. Imbi into esiyibona isenzeka apha kubusuku bayizolo. Sive ngezithongo eziliqela zompu malunga necala emva kwentsimbi yethoba. Asikwazanga kulala, sothukile kwaye sihleli exhaleni. Kananjalo abahlali bakwabongoza urhulumente ukuba ayiqwalasele le meko ebeka ubomi babo esichengeni ngelithi kakade le ndawo yambethwe lulwaphulomthetho. Silwele impilo zethu yonke lento eyenzakala lana akusinto enhle siya emsebenzini sishiya abafazi ezindlini abantwana asikhululekanga noma semsebenzini asikho safe uhambe emini uhambe ebusuku nakhona awusazi ukuthi uzohamba ngabani isikhathi. Okwangoku kusatyalwa amapolisa namadindala ulwaphulomthetho ukuba aphose ilihlo kule ndawo. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko ezingundoqo uMnumzana uDean McPherson uthi kuza kufuneka bathwaliswe uxanduva abo banegalelo ekudilikeni kwesakhiwo saseGeorge eNtshona Koloni. UMcPherson ukuthethe oku ngethuba ebekhupha ngokusesikweni ingxelo kule ntlekele neyasuba imiphefumlo engama-34 kwaye uye wabongoza bezomthetho ukuba iintsapho zamaxhoba zifumane ubulungisa ngokukhawuleza. Ngelixa enika ingxelo umphathiswa wamashishini karhulumente uDean McPherson uthe le ntlekele yokudilika kwezakhiwo ngeyayithintelwe. That the collapse of this building was entirely preventable. And that is what makes this tragedy so devastating. Firstly, the investigation confirmed that serious safety concerns were raised well before the collapse took place. Uthi inkampani zokwakha zalumkiswa ngobungozi besisakhiwo kodwa zange kwenziwe intshukumo. Second, despite these warning signs, site managers reportedly instructed workers to patch the damage with sand and mortar rather than halting construction and escalating the matter for formal investigation. UMcPherson uthi intlekele yokuwa kwesakhiwo saseGeorge igxininisa imfuneko engxamisekileyo yokuphononongwa komthetho wokwakha waseMzantsi Afrika.
Ucele utshintsho olukhawulezileyo egxininisa ukuba ubulungisa kufuneka benziwe ngaphandle kokulibazisa amaxhoba kunye neentsapho zawo. This report must and will form part of the police investigation to establish criminal negligence into what happened. If criminal wrongdoing is established, and I believe that it can be, those responsible must be prosecuted without delay. Omnye wamaxhoba othi waphulukana nayo yonke into kuquka nesidima sakhe. I miss my friend. I lost lot of people. It's very painful. Lot of people at home starting to bully me because I don't have a teeth. uMcPherson nomemelele ukhuselwa kwabemi bamazwe yangaphandle abasebenza kwicandelo lokwakha njengoko besebenza phantsi kwemeko ezinzima nalapho kwinyashwa amalungelo abo. Ugqirha Simon Gumbi ukhunjulwe lusapho nabahlobo bakhe njengengxilimbela kwezenkolo. Umlenze wesibini wesikhumbuzo sakhe ububanjelwe eBrakpan kwiMpumarandi. Ukusweleka kwale ndoda yakwaThixo ebinama-76 ubudala kushiye umsantsa kwicandelo lezenkolo yaye yakhunjulwa ngenkqubo yayo ethi uNkulunkulu nomuntu omusha. Uxelwe njengegorha ebelizingomba isifuba ngenkolo umfundisi Simon Gumbi kwinkonzo yesikhumbuzo ebanjelwe eBrakpan kwindlu yetyalike umndeni Fellowship Christian namhlanje. Ngithanda nje ukundlulisa amazwi kubashana bami impilo asebayiqalile ngoba angeke isafana naleya izolo. So we have lost a father. Ubaba was a giver. Ubaba unikela inhliziyo yakho nayo bebhlungu. Bathi bamnika imali ahambise yonke. Ngiyangitshela abantu ngithi ngiyabajabulela abantu abazobaba eShumayela bangamaze kwatile. Because if that man it took tell, wow. Uxolisa unyaka wonke kuye. Uma uhlangana naye baba ngiyaxolisa. Ukanti abantwana bakhe lukholweni baqepheke lingophiyo kokusweleka kwakhe. I remember ubaba wami ongizalayo passed on bazalwana ngiyakhola 5 years ago, but ubuhlungu engibuzwile makuhamba ubaba kube too much. Uzwisile uthando lumangalisayo nesisindo nje ubaba ade naso besimangalisa. Inhliziyo yambonga uNkulunkulu kwelinye iside ukuthi engakayi encwabeni ngazane naye. Namhlanje singamadodana kokubonga nje nokucelebrate ubaba. Ugqirha Gumbi ukwachazwe njengexhala belibanzi ekwangutata kwabo basondeleyo kuye. As a father, he was consistent. Consistency means you are the same every day without changing. It does not mean problems don't arise, but you are the same. You are the same Gumnandi, you are the same Gupansi, Gupezulu. He never changed. Mama said to me, he's no more. I looked at this man lying down on that bed, eyes closed, mouth closed, beautiful and handsome. Ukanti uza kubekwa kwikhaya lakhe lokuphumla unaphakade eStanderton eMpumalanga ngomhla wama-22 kule imiyo. Kule nyanga iphelileyo umasipala eKumkani Sabatha Dalindyebo uthe amaxhoba ezikhukhula zaseMthatha eMpuma Koloni aza kunikwa indawo zokuhlala eMaiden Farm. Nangona kunjalo abahlali baseMaiden Farm babetha ngenqindi phantsi ngelithi abafuni maxhoba ezikhukhula kwindawo yabo. Kungoku nje lamaxhoba ahlala kwisikolo sasekuhlaleni athi axhalabile nanjengoko izikolo zakuvulwa kule veki sakungena kuyo. Axhalabile amaxhoba ezikhukhula zaseMthatha nanjengoko sele kuzovula izikolo engekabi namakhaya. La maxhoba ahlaliswe esikolweni emva kokumkelwa zizindlu kwinyanga ephelileyo. Asivi kamanje nje tu iyasigulisa ngaphezulu kuba sesihlukumezekile sisimo esasehlelayo.
sihlukumezeka ngakumbi ke ngoku nasezingqondweni sesiphakuphaku kugqithi ngokuba xa singongasithubeni thina caba akukho apho sizawuthwani khona asale basaphuma besikolo sibheke phi ngoba lo eza ndawo sikuzo abanye bawela izindlu abanye izindlu zineentanda. Amaxhoba bongoza abahlali base-Maiden Farm ukuba babavumele bahlale nabo. Singabahlali balapha eSilova asizuza nobundlobongela and besingenzi singazange senze ubundlobongela. Yayibona njengoba besidumisa ngolohlobo olo because nabo ngokwabo banomdlobongela basincede basinike indawo zokuhlala xa urhulumente esisa kubo. Ilungu lekomiti yasekuhlaleni lithi ingxaki umasipala khange avisisane nabahlali base-Maiden Farm ngesigqibo sokuhlalisa amaxhoba ezikhukhula kwingingqi yabo. Okokuqala abahlali balapha bakhala nge-approach. Umasipala did not engage them xa bekuqala yonke lento. Bavese beyiva kwi-social media that umhlaba ukhona apha kwa-Ward 9. Ndicinga ke mhlawumbi i-approach eyona nto ibe rongo yokuqala. Okwesibini bafilisha ingathi baya-victimizwa ngumasipala ngento ethi kokwesithathu berejecta amabhangalo apha kule ward. Sithetha nje la maxhoba asahleli kwisikolo agcinwe kuso kwaye awakafumani imizi yawo. Ngoku abongoza urhulumente ukuba aye kurhuqa inyawo ukusombulula ingxaki yabo. Usapho lwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal lufuna impendulo nobulungisa emva kokuba umama walo oneminyaka engama-70 ubudala esweleke phakathi kumasango esibhedlele ngethuba elindele unyango. Olusapho luthi ngekuthintelwe ukusweleka kukamama wabo ukuba isibhedlela besinenkathalo. Bakukamakhulu iDran Raja kushiye usapho lwakhe lufuna impendulo kwisibhedlele nanjengoko usapho lutyhola ngelithi ngengaswelekanga ukuba ebenikwe inkathalo ngabongikazi. She was coming from Daymed Hospital, which is in the casualty department, because that's where she was diagnosed as, first they said she's having a stroke. Then they said to us, no, after the ECG, she had a heart attack. So we need to admit her, right? So I told them, my mom is a patient of the state hospital, Nordale Hospital. So they said, okay, they'll phone for an ambulance. And they tried for an ambulance and they couldn't get hold of one. Unyana walenkondekazi uShawn Raja uthi ngenxa yemeko ebekuyo umama wakhe uye wamleqisa kwesinye isibhedlele kodwa nalapho khange afumane ncedo. When I got into the hospital, I ran and got a wheelchair. And hospital staff were standing there. And I pushed my mother into the hospital, into the casualty. And I requested, she's having a heart attack, please help. And I got no response from anyone. Usapho ngoku lutyhola isibhedlele iNorthdale ngokungabi nankathalo. All these nurses and doctors that were sitting in when I went to them and I said to them I need help, the only time they came to my mother is when they grabbed her from the chair to put her on the bed. That's the only time when she started frothing and stuff, which we have seen she was already gone. Abantwana balenkondekazi bathi kunzima ukuyamkela into yokuba akasekho emhlabeni umzali wabo. As her children, we are not taking it very well because we were so used to seeing my mother on her feet all the time. And last week, taking her to the hospital and then not returning home with her was very stressful and very hard for all of us. Usapho luthi lugqibeke lokuba lifaka amagqwetha kule ngxaki ukuze lifumane ubulungisa. Isebe lezempilo kwiphondo laKwaZulu-Natal kulindeleke ukuba liphendule mayelana nezityholo ezenziwa lusapho lakwaRaja. Abahlali baseDinokana eRhonotswane naseRhopane kwiphondo laseMntla-Ntshona baxhalabile kulandela ubuqhetseba obujoliswe kubantu abadala nobenziwa ngabantu abathi babhalisa iipasile zokutya kunye nezibonelelo ezibuya kwi-arhente yakwa-SASSA. Abanqevu kuthiwa bahamba ngemoto ebhalwe Ubuntu Life kwaye bazenza amagosa akwa-SASSA ahambe ebhalisa abantu abafumana imali yesibonelelo kwaye bafuna iinkcukacha zabo ze-account ukuze babhalise kwaye bahlawulele iinkonzo ezahlukeneyo kunye neemveliso kubandakanya iipasile zokutya kunye ne-insurance. Amagosa akwa-SASSA athi awuqaphele lo mkhwa kwaye azawuthathela ingqalelo. Abantu abadala nabamkela inkamnkam bale ndawo bathi baxhalabile nanjengoko baqhathwa ngabantu abazenza amagosa akwa-SASSA. Bathi kubonakala ingathi ezi zikrelemnqa zijolise kakhulu kumaxhego namaxhegwazana kunye nabantu abakhubazekileyo kuba bengazinto. Kari
Ndibabuzile ukuba ziphi na ii-ofisi zabo. Bathi zisemafikenge. Ndababuza ukuba umntu omdala oneminyaka engama-90 ubudala uza kufika njani emafikenge xa engaba nengxaki. Ndaphinda ndababuza nokuba kutheni bejolisa kubantu abadala nabakhubazekileyo. Ndabaxelela ke mna ukuba bakwenza oku kuba beyazi ukuba aba bantu abazinto. Sine-WhatsApp group nalapho siye safumana umyalezo osilumkisayo malunga nemoto ebhalwe SASSA noBuntu Live. Kulapho siye saqaphela ukuba kukho abantu ekuhlaleni ababhalisa abantu abadala i-insurance kwaye sakrokrela ukuba aba ngabarhwephilizi. La maxhoba axhalabileyo athi emva kokubhalisa aye axelelwa ukuba imali iza kutsalwa ukususela ngoSeptemba kwaye ngoku abazi ukuba bangayinqanda njani loo nto kuba abazazi ukuba zindawuni iofisi zaba bantu. Asazi ukuba aba bantu bakweyiphi indawo emafikenge kuba nabo baphinde bathethe ngePitoli. Ngoku sixakiwe ukuba siyephi. Iinzame zethu zokufikelela kwisithethi sakwa-SASSA ziphanzile. Ukanti kwingxelo yangaphambili abakwa-SASSA bathembise ngokuphanda lo mba kwaye bathi bazaqhagamshelana nale nkampani ityholwayo nebizwa iBuntu Life. Usodolophu waseLondon uSadiq Khan ufikele eKapa njengenxalenye yomsebenzi wakhe wezorhwebo weAfrika ngokubanzi. Ngethuba esesixekweni uKhan namhlanje utyelele umbutho iAtlas Foundation kwiVillagers Rugby Club nongumbutho osebenzisa umbhoxo ukuphakamisa ulutsha olungathathi ntweni. Olutyelelo luyinxalenye yeenzame zakhe eziqhubekayo zokuqinisa amakhonkco ezentlalontle nezoqoqosho phakathi kweLondon kunye nemimandla ke ephambili yaseAfrika. Ngelixa ebeka esweni iiprojekthi eziqhutywa luluntu ezikhuthaza uphuhliso ngemidlalo. Usodolophu wesixeko saseLondon uthi uchulumancile ukuba kweli nanjengoko ethe namhlanje watyelela isebe leli lebhola yombhoxo iAtlas. I'm really proud to be the first ever Mayor of London to lead a trade delegation to Africa. Great innovation here, great startups. We want to help them scale up. We want to help them accelerate. Iqela leAtlas lithi yinyweba kulo ukutyelelwa kusodolophu waseLondon nanjengoko eliqela lizinze khona. Such a perfect fit working with the Mayor of London because Atlas is based in the UK and they are already in a project Tackle London with the Mayor. So there's a wonderful synergy of parallel initiatives that we are all working towards. We have seen young people developing not only on a rugby field and also off the field and become leaders in the community and become better people. And young people uplifting each other, which I think in our communities it's important that we find the young people who can uplift each other. Ukanti abo baxhamlayo bathi ukuba inxalenye yeliqela ibanceda bomelele ngokwasemphefumlweni kwaye baxhasana kwizifundo zabo. Well, it's very important for me to get some exercises and to be here and be there with the children here to play rugby and have some fun during holidays and keep ourselves healthy. Eli qela lelinye lamaqela amadala kweli ombhoxo. Nkosi kakhulu ke usitheka lokho ekhatshwa kaloku ngumamzango kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemuslim bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu nantsi kaloku imuslim asiyivuleni ke bethuna apha ekhaya kaloku ngokuphawula ke iziganeko zemozulu mvanje nokhimeko phana nokuthanda bamandundu ngenxa yokuxhaphuka kakhulu ke kwelazulu elisibekele impela kakhulu phaya kumbindi apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phalo koDRX futhi avakala inkwankqa nomoya obhudla ngokuqatha phaya bevuswa ngula 7 degrees baqhubeke beyisonga ukumbela la minya ngomso ngaye mbukeli wam la 21 degrees wona ke mbukeli kwakhona ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu masivuleni kaloku ngephondo lethu lokuqala kuphaka lokhu ephondweni lasempuma koloni ngamandla futhi kwincam nombindo laphondo njengaphalo kwephaya ekaladokwe futhi bevuselelo lokuqanda bayivale beyisonga la mini futhi ngomso ko-23 degrees benje nje phaya ephondweni mbukeli wam elise-Freystata ngamandla futhi kumantla laphondo njengaphalo mbukeli ekhaya kosasolbheke futhi ekuseni siyabona la moya ubhudla ngokuqatha phaya futhi noxa beyivala kwakhona le mini beyisonga sile kungcono kakhulu ke phaya ngala
kula 18 degrees kanti ke mbukeli xa sithe chungcembe ngokubanzi futhi ephondweni elisentshona koloni ngomso futhi ngamandla phaya kaloku indawo ezimpuma elaphondo namandla futhi ngaxeshanye phaya koBeaufort West futhi inqela yonke phaya ekuseni kakhulu ngenxa yayo ke la 3 degrees bukele ekhaya kokubanzi kwakhona phaya ephondweni eliseNorthern Cape ngomso futhi impuma namazantsi walaphondo briska phaya umzekelo sekuseni futhi akho lo mafa bekwempela kokufana nqwa ke phofu naphaya eDiara kanti bukele ekhaya chungcembe nam kokubanzi phaya ephondweni futhi eliseNorth West ngomso ngamandla futhi kumantla welaphondo mahike ngwasekuseni futhi qaba ngamafu phaya bevusa kula 8 degrees efana nqwa ke phofu napha kumantla welaphondo eRustenburg zebenje mbukeli wami phaya ephondweni futhi eliseGauteng apho sikhona thina ngalomzuzu futhi amazantsi welaphondo njengapha Carlton futhi ekseni futhi yavakala liqabaka phaya futhi ku7 degrees napha kunqambi yelaphondo eJohannesburg ekseni futhi ku8 degrees sinyuke ngokubanzi futhi njengokubanzi phaya ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kuntshona yelaphondo Thabazimba ekseni ku11 degrees napha kunqam yelaphondo Polokwane ekseni ungabanda kakhulu phaya ngenxa yakhe la 7 degrees sehle njalo kwakhona mbukele ekhaya tethu ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga njengapha kumantla welaphondo Sikhukhuze ekseni futhi akhona amafa bekwempela phaya ngokufana napha lokho embombela futhi ekseni kuyavakala kuyabanda phaya ngenxa yakhe la 9 degrees bukele ekhaya yavuma kaloku ndivale ndisoke phaya ephondweni eliKwaZulu Natal ngomso futhi ngamandla kumbindi welaphondo njengapha kaloku bukele ekhaya futhi inkwanta eLadysmith ekseni futhi ngo4 degrees mna ndikuthanda ngolhlobo xesha lemiyobe Mathongo amnandi.